Good morning, students. How are you? I hope you are safe and healthy at your home. Open your English reading book, page number 33. Sound of OB OB. आज हमने किसकी रीडिंग करनी है? साउंड ऑफ OB OB की. देखिए हम फर्स्ट नंबर पे क्या लिखा है? JOB जॉब, BOB बॉब, SOB सॉब, ROB रॉब, MOB मॉब. Read aloud. Sally is crying, sob sob sob. She is crying because her husband Bob was late to work and lost his job. Write the missing letter, fill the gap with O and read aloud. यहाँ पर हमने क्या करना है? जो फर्स्ट लेटर है और लास्ट जो लेटर है उसके बीच में जो गैप है उसमें हमने साउंड ऑफ ओ डालना है. ओके स्टूडेंट, तो आपने सभी जैसे कि JOB जॉब, BOB बॉब, SOB सॉब, ROB रॉब, MOB मॉब. ऐसे आपने जो मिसिंग लेटर है वो हमने ओ डालना है. ओके स्टूडेंट्स, बाय बाय, सी यू नेक्स्ट टाइम.